Menyi kurwase ekenyoro kia bombure ke utokase wodi atabaka ensemo bunge ya South Mugirango nigo baesokire na kwimurunganiria hengana ya amati nyagusira po yanderea we myaka 45 konia obuli mubwaye nyagusira abwase bono gwika bono umubere oye homenyire asenkendu angasegeka kemetinyi wetania ebere asokoba atayo asensemo yokubora kwenwa kwaye eborete maiga yobuli mubwaye koniwa ni amati aye nigo bono baesabire serikali gwesonania na gusonsora ebitina no muchando yora sensemeyo elio kwenekia bunamba chiko mwenekeria nyagusira esabari yaye ere ya masikani murikito Caroline Mosa agotumanya senjere bwikirano Rituko ria rero niga bamenyi kurwase kenyoro kia bombure kike gotoka ime wodi ya tabaka ebunge ya South Mugirango watu alege karo kia bene negatia bamenyi kurwase chinsemecho anemo nabanyake omugambi bwensemeyo ligo sansora omuchando bwobole mobwanya gusira boy anderea ububwa beta bokoniwa ne ama egento kyeire komenya senkendu asegeka kemitinyebere gwikabono okoba nigo bagoteba buna asetayo arabega kweniwa omwana oyo na kite akero ina asirete ine tumotile gete kimaka na mwana oyo akero mwana oyo asirete tu amwene tumuino ga gasoboro ase agakite nyumba yaye bono mwana oyo ikeire omanye no borimo oyo atu borimo okure yeso akwa ntenya okora gasi gotore isiko mutinyono yo kabe yesa kwede ari mochari bono tutenga togurende kwaye enyombere okora inda niwo ogurende mochari bono go murekera nyo mwana oyo airanete na kwerigeria ari so mucho na robi bono ogumosirire ekerasira obore mobwayo nyorire na echirani yarenge moino korokumongina nyagechu oiriro obore mobwaye atengo obore mobuno obwaye okwana nabalikia mangana nige gatia bamenya abo baragire byara omugambi bwe chinsemecho abase batebire bunani gausekaine no koni gwa kobole mobo korende nonye nabo nigo mugambi oyo abaga gukana ebikore binagoteba buna ereta cheti kobeka ese ya sokoni gwa kobole mobo nabo igotamanye tibuna bwanyarete koba bokoni gwa abanyakenyoro no mugambi namanyete omugambi ere naire kibesa akalie that is why atorukete aya area kabere ntetindigo kwanda kende gyonsege kon obole mobodi bwanya boni bwandere omuntu na atokwaye gutumutindeke ekyagere biri bonaga nande ya mentire ya mochari kamuranche twasaba esirikali none are igunaki omonte ntakana ngo pingwaro bole mobwaye boni atayo omugambi na rorenge urigete pakali rube likagenda koti lakini saa hiyo wapirochire mugambi utaratokonya kende pibuna torega yakoruma bono niga bamenya abuna baiga abanyakenyoro bonsi asobwa amo basabire serikali nyare ko bagweswanania na korotota ekine ekirase kigabero likwene kyabuna nkonyora bale obwene bwanya gusira boy anderea libatwale nsemo yoko mwenia omuntu okonyara wansa koni omugondo gwomuntu obande naende omonyine ororo okale Nairobi okora haso lingi okora kibesa okwerige koruo mwana oyo igasira yairo omotienyi omubere gosogundire gosira amauga toko chikoya igo toko nyingangento kitoko kora abantu balenge bokyo bawole mo balenge mara gatatu eme kabisu bono bakamanya koleta ibere eche bona chiretete shide mbako bole mo bacha kogenda bono nje ngosabanga abantu batoikange obole mo boiga bwachiete boirane kisheria twenda appealing ebintu bichake byakoru muna byarenge elindo bole mo boiga boito boirane no yeganyole asobo bole mo bwarenge umubero ya indoro atwaga ni umugambi atwana okay tinde ko umubero bo mwana mtoboy lakini bono umugambi ta ntorochi murago tote twataka togende tutagure sengengere gaje bole mo bwaye turuo tore to mwana tumutinde koro korwa bombure ime wodi ya tabaka ebunge ya South Mugirango ekauti ya Kisii Edietaria na Mausa Caroline